Naaiv yiem huaav hueic orqc oc. Mbuo mienh nyei hnaangx-poux, เมืองศรีงาม ศรีเมืองงาม Naaiv ninh heuc ศรีเมืองงาม Naaiv ศรีเมืองงาม wuov norm mungv, mbuo mienh nyei hnaangx-poux. Naaiv kuv ga'lorqc maaih ก๋วยเตี๋ยว maaih ziex nyungc nyei kuv, gengh kuv ga'lorqc. Mbuo haaix dauh daaih nor, daaih taux naaiv daaih lorz nyanc oc, daaih tengx mbuo mienh oc. Naaiv mbuo mienh nyei hnaangx-poux oc. Mangc gaax, ninh mbuo heuc ก๋วยเตี๋ยว Liouh, ก๋วยเตี๋ยว Liouh. Liuz mbuo daaih gan jienv daaih oc. Haaix dauh daaih nor daaih taux naaiv, daaih mangc yiem naaiv, daaih lorz daaih caux tengx ninh mbuo oc, daaih nyanc oc. Naaiv mienh oc, heuc haaix nyungc bei yie mv jangx naaic ninh mbuo. Naaiv dauh dorn, ninh mbuo nyei laanh yiem naaiv ศรีเมืองงาม orqc, mbuo heuc hueic orqc laangz. Mbuo haaix dauh daaih nor gunv daaih lorz ninh mbuo oc. Daaih lorz nyanc, daaih caux ninh mbuo yiem naaiv, tengx ninh mbuo, daaih wuov qiemx zuqc nyanc, qiemx zuqc hopv daaih lorz ninh mbuo. Ninh mbuo yiem naaiv mbuo mienh, mbuo Iu-Mienh zoux, baac mbuo oix nyanc hnangv nor heuc ninh mbuo zoux hnangv nor yaac duqv nzengc aqv. Liuz a'hneiv nyei lorqc. Liuz meih gorngv deix waac jienv naaiv, meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Hnangv nor laengz zingh oc. Dangh yie daaih aengx gorngv nzunc oc. Hnangv nor laengz zingh. Nor naaiv mbuo nqa'haav zueiz nqa'haav nyei duqv laaix nzauh camv zungv oc. Mv ndaangc torngv jienv mbuo mangc mv buatc. Manc-manc daaih, gan jienv daaih laengz zingh. Caux ziouc wuov yie mbuo i dauh naaiv zueiz nqa'haav, zueiz ndaangc deix. Laengz zingh mbuo gan jienv daaih mangc oc. Laengz zingh. Mienh zueiz buangv nzengc nqa'haav cie zoh wuov mangc gaax. Dongh peuc nyei building, hlang gauh hlo gauh nzueic gauh mangc gaax. Naaiv ndaanc oc, naaiv jiex ndaanc, naaiv se bieqc ndaanc nyei. Ninh mbuo biauv longx gau, naaiv yiem dongh pengx wuov oc. Dongh pengx nyei biauv deix building naaiv. Ih zanc naaiv gu'nyuoz naaiv benx Janx-Laauv nyei ndau mv baac hnangv ih zanc naaic ตำรวจ orqc. ตำรวจ caux ninh mbuo naaiv gu'nyuoz nyei, ninh mbuo nyei, ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo ตำรวจ nyei naaic. Janx-Laauv ตำรวจ mv baac mv maaih สิทธิ์ ndongc ninh mbuo. Janx-Laauv ตำรวจ naaic, ninh mbuo gorngv bun mingh mv bun bieqc naaic, mv baac mbuo caux ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih mienh dorh jienv ninh mbuo bun daaih. Naaiv yie naaiv gu'nyuoz naaiv daaih, ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo ganh nyei ตำรวจ nyei oc. Waac hnangv maengx biangh biangh deix naaic daaih yie naaiv gunv naaiv gu'nyuoz nyei. Ih zanc norm biauv naaiv ninh mbuo ndutv zinh nyei biauv dongh naaiv lorqc, cuotv mingh jiex dongh nor. Ndutv zinh nyei biauv dongh naaiv. Norm jaav cie, hungh hungh baeng zoux jienv yie mbuo cuotv bieqc naaiv dongh pengx cuotv wuov jiex zinh ndaangc, ninh zoux jienv gan jienv yie mbuo daaih. Laengz zingh ih hnoi yie mbuo mv jauv naaiv maaih dauh zoux hlo gorngv ninh mbuo gan jienv daaih mangc, ziux goux jienv oc. Laengz zingh. Yie mbuo jiex liuz gapv-jaaix naaiv, la'zang gapv-jaaix yie mbuo cuotv jangc naaic daaih yie mbuo njiec ndaaih daaih. Mbuo njiec ndaaih daaih, yie mbuo bieqc ndaaih daaih nyei naaiv. Bieqc nzangv daaih, bieqc nzangv daaih nyei loh yie mbuo. Mbuo zeix jiex maengx ga'naaiv jiex. Mbuo jiex ngaanc maengx. camv gorx mangc gaax. Daaih loh yie mbuo, zoux naaic aqv yie mbuo. Yietc nzangv jiex Janx-Taiv deic oc, yiem wuov jiex taux Dongh Pengx daaih liuz, jiex Janx-Taiv deic aqv. Ih zanc naaiv jiex Janx-Taiv deic, mbuo yaac naaic jiex daaih. Liuz, jienv daaih loh, liuz loh. Liuz ngaanc ziqc sienx wuov, zunv ngaanc ziqc sienx wuov. Mangc gaax lauh deix mv baac biauv longx gau, baengh baengc nyei faaux gu'nguaaic nzengc yiem lauh deix oc naaic. Yiem wuov Dongh Pingx wuov oc, Dongh Pingx Mungv. Hlo gau mangc gaax. Biauv gengh longx gau, weic Janx-Kaeqv njiec daaih duqv zeix, ceix faaux longx nzengc lauh deix. Norm-norm dorngx Janx-Kaeqv ceix faaux daaih zoux saeng-eix. Lorz nyanc lorz hopv gengh yie mbuo gengh gengx oc, haih heuc. Naaiv yie mbuo taux aengx jiex norm, dorngx naaiv aengx jiex norm ndaangc naaiv. Jiex naaiv Taiv deic, Taiv deic nyei ndaangc. Yie mbuo aengx jiex naaiv, jiex liuz naaiv se daaih haih duqv buangh nyei weiv mbuo, nyei weiv mbuo dorh jienv yie mbuo jiex ngaanc dungz cuotv ndiev zingh haaix. Yie mbuo jiex taux bung cingx daaih Taiv deic daaih. Naaiv mangc gaax ngaanc bung lauh deic nyei biauv ninh mbuo zoux duqv longx gau mangc gaax. Naaiv taux ninh mbuo nyei ndaanc wuov, immigration. Taux naaiv daaih yie mbuo zuqc diuh sou lo haaix, diuh liuz sou liuz se daaih haih duqv jiex huaav, haih duqv mborqv jienv gaax se duqv jiex, jiex naaiv Taiv deic. Yie mbuo daaih taux naaiv Zingh Haaix deic aqv. Zingh Haaix deic yie mbuo yiem naaiv dongh wuov yie mbuo nyei kaeqv biauv daaih naaiv. Yie mbuo taux naaiv daaih liuz, 2 muonz naaiv, 2 muonz naaiv liuz hitv deix, yie mbuo daaih dingh norm kaeqv biauv naaiv. Yie mbuo kuotv taux naaiv daaih, kuotv taux naaiv daaih liuz dingh naaiv liuz, dingh naaiv 2 muonz liuz yie mbuo se daaih cuotv mingh ganh norm dorngx dingh. Naaiv yiem Zingh Haaix deic oc. Yie mbuo yiem ngaanc lauh deic jiex taux naaiv Zingh Haaix deic daaih. Yiem naaiv Zingh Haaix deic kaeqv biauv yiem naaiv. 2 muonz, 2 muonz naaiv liuz se daaih ganh mingh norm dorngx. Laengz zingh oc. Yie mbuo faaux deix buo nzangh biauv naaiv, yie mbuo yangh jauv faaux hnangv. Ninh mbuo mv maaih lift, mv maaih nyungc ga'naaiv faaux. Yangh jauv nyei nzoih nzengc ga'naaiv faaux. Yie mbuo taux naaiv daaih, taux kaeqv biauv naaiv daaih, yie mbuo coux yiem naaiv. Yaac yie lorqc, yaac haaix ndang deix nyei, mv hnangv a'hnoi norm zueiz, a'hnoi nor se bieqc mingh naaic, se mbuo duqv ninh mbuo nyei sic zueiz yaac mv bei lorqc, mv hiuv. Zanc norm nor heh ndang gauh lorqc. Naaiv aengx maaih wuov, ga'nyiec maaih dorngx nziaauc nyei naaiv. Nziaauc gauh, ga'nyiec maaih dorngx nziaauc nyei. Mangc gaax. O, mangc gaax, yaac maaih dorngx bun mbiaauc nziaauc nyei. Baac yie mbuo mv bun mbiaauc lorqc. Ninh mbiaatc buov yie, yie buov mv duqv ninh aqv. Yie mbuo taux naaiv daaih laengz zingh, laengz zingh nyei mbuo, yie mbuo laengz zingh ninh mbuo daaih dorh jienv yie mbuo njiec taux naaiv daaih laengz zingh oc. Tov Ziouv lengc jeiv ceix fuqv bun ninh mbuo, ziux goux yie mbuo mienh. Maaih i dauh dorh yie mbuo, buo dauh dorh yie mbuo. Laengz zingh camv, tov Ziouv lengc jeiv ceix fuqv bun ninh mbuo. Yie mbuo taux naaiv siang โรงแรม daaih yie naaiv, siang kaeqv biauv yie naaiv. Yie mbuo daaih taux Zingh Haaix daaih liuz naaiv, yiem naaiv kaeqv biauv liuz, yie mbuo daaih dorh jienv yie mbuo cuotv mingh saau nziaauc. Laengz zingh ninh mbuo ziux goux lorqc. Mingh taux haaix yaac maaih mienh ziux goux nyei, laengz zingh. An jienv naaiv domh jauv mingh oc. Nziemx loh, nziemx daaih loh, nziemx yangh loh naaiv. Yiem Zingh Haaix oc, nziemx yangh aqv naaiv. Mbuo taux naaiv daaih loh, mangc gaax ninh mbuo dapv baac mangc gaax yungz njaaux yungz njaaux nyei, dongh mv deix mangc gaax yaauc gorx. Baac yie ziux diqv dien bun mbuo mangc hnangv, ninh mbuo ndam mbong lo haic ziux diqv dien. Mangc gaax njaaux njaaux nyei nzueic gorx, naaiv Zingh Haaix oc. Mienh ziouc mingh lamh mbong lo haaix, bieqc gu'nyuoz lo haaix nzueic dingh nyei lorqc naaiv. Baac yie hiuv hitv deix bungx cuotv, wuov cuotv duqv mbuo laauc cuotv liuz naaiv deix ninh maaih nzung daaih naaiv cuotv duqv mbuo laauc. Laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo daaih caux jienv mangc oc. Gaax nzueic gorx, yie lamh dorngx nzueic gorx, baac maiv hiuv duqv hitv deix mangc gaax bungx cuotv duqv mv duqv. Mbuo jiex jauv daaih, jiex jauv daaih, se ndiev loh, mingh ndiev loh, se ndiev mingh ndiev jiex maengx, wuov maengx wuov nyanc hnaangx dorngx yiem wuov maengx, wuov jiex mingh nyanc hnaangx yiem wuov. Mangc gaax oc, nyanc hnaangx dorngx camv gorx, jangv gorx, jiex norm dorngx, jiex norm dorngx, camv dingc loh, nyanc hnaangx dorngx, jangv gorx. Mangc gaax, weic sutv loh, weic sutv hiuv yaac maaih nyungc hopv, maaih nzoih Mangc gaax naaiv mingh mangc gaax. Kuv gorx, nyei yaac kuv gorx, mv zeiz jauv loh. Mangc gaax, nzueic gorx, kuv gorx, nyei yaac kuv gorx. Yie maaiz beu deix ga'naaiv yie daaih nzuonx. Daaih mbuo mv daaih nqaang naaiv saah? Ok. muonz lungh muonz nyei hei nyanc hopv nyei dorngx. Nyungc yaac maaih camv gorx, ziex gong ziex louc nyei maaih nyei. Ninh mbuo ga'naaiv camv gorx longx gorx. Naaiv yiem Zingh Haiv Deic lungh muonz nyanc lai-hnaangx nyei dorngx yiem naaiv. Mbuo mienh yiem ndau nyanc yiem ndau. Baaux nzung ndau. Naaiv deix bungx mangc gaax, janx gorngv fai mv gorngv. Wuov zouv lai zouv hnaangx nyei dorngx yiem naaiv, yietc dorngx ndiev maaih guaav nzengc. Naaiv gengh njormh dingc nyei lorqc. Mbuo yiem naaiv nor gengh maiv dorngx gorngv loh, njormh dingc nyei loh gengh se Zingh Haiv Deic naaiv gengh hnangv nor, norm-norm mungv maaih mv deix dorngx, maaih mv deix jauv naaiv, norm-norm maaih yaauc ga'lorqc. Buonv ziex mbuo mangc gaax. Yiem naaiv Zingh Haiv oc, buonv ziex mbuo naaiv yiem Zingh Haiv. Mangc gaax nzueic gau. O, zoux duqv nzueic gau naaiv se mangc gaax. Ga'ndiev nzueic gau mangc gaax. Ziux jienv ga'ndiev nzueic gau mangc gaax. O, camv gau mangc gaax. Hnangv jienv ninh mingh cuotv deix, cuotv deix ninh mbuo, ninh mbuo buatc jauv mi'aqv. Mienh camv dingc loh, naaiv yiem Zingh Haiv oc. Zingh Haiv leiz-baaix uv muonz. Mbuo nor njang hnoi hmuangx nor buangv nzengc nor. Njang hnoi hmuangx nor buangv nzengc maaih jauv mi'aqv nor. Jangx deix jauv buangv nzengc nor. ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับโชว์สุดพิเศษของเรา ขอเสียงปรบมือ Gorngv baaux nzung yie ziux jienv. Mangc gaax, se deix gapv fangx nor, wuov deix mangc gaax, zorqv daaih nzueic gaax deix gapv fangx. Deix nor mangc gaax, nzueic hlo, mangc duqv nzueic hlo mangc gaax. Kuh mangc dingc loh ninh. Mbuo haaix dauh, yaac haaix dauh daaih, daaih taux naaiv daaih nziaauc oc. Mangc gaax ninh mbuo nyei ga'naaiv biouv naaiv, deix maaih nyungc biouv zorc jienv, deix nyungc biouv naaiv. Yie mbuo daaih naaiv lungh ndorm da'laatc, lungh ndorm nyei, gaanv lungh ndorm hei. Mangc gaax maaih haaix nyungc lungh ndorm hei. Mangc gaax, jai nyei orv, yaauc lo haic. Gaax naaiv dungz orv fai mungz biauv gorngv nzengc aqv. Naaiv deix jiex mangc gux lo haic. Gaanv jiex mangc. Mangc jienv mingh mangc gaax. Naaiv lungh ndorm nyei daaih yiem Zingh Haiv wuov oc. Yie mbuo ndorm daaih naaiv sau naaiv lungh ndorm daaih laatc. Lungh ndorm nyei hei, mangc lungh ndorm hei. Naaiv diqv dien hnangv lorqc mv jangv. Haaix nyei zoqc nyei. Ziux diqv dien hnangv. Yie mbuo yiem kaeqv biauv dongh naaiv norm aqv, norm naaiv. Mbuo nzangh, yie mbuo yiem guaic nzangh. Mv baac ninh mbuo mv maaih wuov norm bieqc wuov norm ga'naaiv faaux. Maaih wuov yangh jauv yangh tei faaux hnangv, mv maaih yangh wuov litv faaux yangh tei hnangv. Yie mbuo yiem naaiv lorqc, yiem naaiv Zingh Haiv. Ih hnoi, a'hnoi yie mbuo yiem Lauh deic jiex taux naaiv daaih ih muonz. Hmuangx bueix naaiv ih muonz bueix norm dorngx liuz njang, zeix njang ndorm se daaih suiv ganh norm kaeqv biauv. Suiv liuz, njang hnoi suiv liuz mingh zoux leiz-baaix jiex hueic daaih korn. Mingh zoux leiz-baaix aengx njiec daaih bueix naaic. Liuz yie mbuo maaih camv dauh nyei. Liuz mingh naaic liuz yie mbuo aengx jiex wuov. Laengz zingh daaih gan jienv daaih mangc oc. Daaih yie mbuo taux naaiv daaih ninh yiem ndau souv jienv ndau mangc ndau. Jauv hlen yie mbuo maaih deix bieqc meih nyaanh lamz mingh tiuv nyaanh yiem norm dorngx. Mingh lomh jam norm, mingh lomh jam norm tiuv nyaanh. Tiuv duqv nyei. Yiem naaiv Zingh Haiv, baac yie mbuo mv hiuv duqv yiem haaix norm dorngx aqv. Zingh Haiv mungv hlo nyei. Laengz zingh.